Tamo? Ni bai gift kaisa kaham ma thai tang. Valentine Day gift. Kubui de. Kubui no. Ready, one, two, three. Hi, kona siki. Hohok ko sori mana nya. Direct lai lang thu. No. Maja twi soi tep thwiyang khe bejar. Bokhorok se ri nana. Bokhorok soi ya phuru borok bo kwthang tongno nai gana. Uff. O sadung tungman. Kwpal biriman. Hoi, tang tokha. Hai, ani tam lathor ri o. Yang wasa, yang wasa, yang wasa. Mai kwchang da lana na tulung tulung. Tamni tuition suri jare khaba. Ik phai tongo. Thu alki. Hei, tam hoi? Hei, bakla? Tam hoi? Tam hon nwng ano? Tamni nwng ano olo khi hinsa? Nwng olo khiya diba? Sikla borok rok nukheno olo khijai thang bui bwrwi manwi thang tongma se. Nogo thangma se thik olo khi nang thangkha. Ei, ei, barla nwng, barla. Tamni olo khi, tamni olo khi, tamni. Olo khini bo olo khini hwnai ta. Bui. Iyana. Hani masa. Bor tharane. Tamo roi. Ei, ni khor tang tong paisa bin logi logi. Bo sitra nama rogo thanya rogo nong ke ang ma bin logi logi mang tong hata. Tama? Ha. Ei, thane oro tamo. Boro thane ni kok sai tong. Nang si sinao bri sabo? Tamo sabo? Nang bor man hai bro? Bor man hai bono? Ano hamjak ka ke ba phai kata tamba. Ei, ni bono hamjago? Hamjak ang bono bin loi loi sima tong bo thanya tong ke. Ka phai di, ka phai di, ka phai di. Ang khe bon tuition na thangwi hai, oro sa hai tong bwlasa bo, ka phai di, phar ka phai di. Mono mwsang jak. Oro chikra pura sutei hai. Ani makana. Pura. Hoi, spok pimi tulung tulung khe. Ang khui mani tulung tulung khaino. Iko. Ang tulung tulung khai rikang. Kaya pai phu amu chia pai rimo se ta khe a chia no se puye plai khe a. Tamni mani? Tabo kaisa pai ni obo chia ni khna bla. Ri tamo thanji phurbo. Wa chori kri jang no. Wa chama pui ri khlai no. Palo tulung tulung khe re ye. Bai ang phaio, tam yas kuthu thang se. Tam nok borok tar krak da chler kana le. To bang khnar wan sari manan haima tong khna de. Ai dara tamni no abo saitap se. Buin ba saitap lasa tar. Ang phai ngom da, obo kebeng kebeng hwnwi ang saju khibiru. Saitya ang ka sacha tam thogan hwnwi soita bang bala betla. Ang phung sakti kare rini, hani dol deher bui thung basajak tongkha. Tamo kabar kwrwi tamo nobo re rok se kwrwi khele, sabo ba khok khok sir se rok khok. Hai yak bu sa tamo tong. Doda ko chengsri chengsri ni na bwkhani kok. Ang phayong, ekdin sacha Jasmine no nugo. Ran dukano abo tulung tulung ma de tong. Nang sino ya le. Bahai tulung tulung yong. Ama saisi manye. Are abo songnai ma soke hokku phayo aroni. Tulung tulung khe. Amdani hinja yong bro. Bahai. Tulung tulung ba bahai ja. Bo de phlek phlek de phlek. Ni ayung, abono tulung tulung. Engko kiya so hui isti. Aboni hingke tulung tulung ba. Oko phelek. Lade. Ni, bono tulung tulung. Lade. Tala sini hade. Ama. Khna ri phainai baki se. Oho. Ma, tam somoi gom practice khai tong se. Wow, naithokmani bini mung tamo? O bini mung de Sakti, bini Aadhaar card o Sakti no. He da? Ani kisa bam de. O bam de. O, ora kisa bam de, ei ko bokhok. Tam nam sa di se. Ano mane? Am si blati se. Tam somni manwi mang masai sama ki bikhung kogwi thango. Sakti. Hai pura ang hamjakya. Ba tam nono nugya balukha. Tini se nuksio ani da bai kam jam klai khe sido. Ang nono nugya baluk sokha ta. Nang se biyang biyang kwmai tongo khe. Ma ang bo nono mang se nugwi pura ani bwkha miling malang jak se.